Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, allazi khalaqa kulla syai'in zawjaini wa khalaqa minha zawjaha. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Sadaqallahul azim wa ballagha rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala zalika minasy syahidin wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak dan Ibu yang sempat hadir pada malam hari ini, alhamdulillah kita sempat lagi berkumpul di dalam pesta perkawinan ini. Pada malam hari ini kita melakukan dua acara, yaitu pertama tudang penni, dirangkaikan zikir, juga ada apa, tausiah. Di dalam acara kita ini, inilah tradisi kita yang paling bagus. Ibu dan Bapak, terkhusus kepada kita orang Sengkang, Kota Sengkang. Apa de' tu to makkeda to Wajo, ko to Wajo e, Pak, mega to cicciwi bangsana ye. Iya. Makkeda ya benengnge yulle tradisikan maneng idi bangsana di Kota Sengkang, ya terkhusus kepada tudang penni, ri sesena iyaro pengajiangnge makanja ladde, Bapak dan Ibu. Nasaba iyaro ko tudang penni mappakkuewe to mengadakan apakah hanya dakwah Islamiyah atau tudang penni, apalagi ada zikir, jaji to mengkalinga jolo rampe-rampena Puang Allah Ta'ala nappaki magasana tudang penni. Ibu dan Bapak, uperhatikangngi bottingnge denre, namu bottingnge baca to sikkiri. Iya. Pak, ketu biasa botting, tudang bawammi. Ipanre temmei gurunna bana pasiladda. Iya. Na guru mi ji mabbaca. Na idi wasi panre temme. Iya. Guru bana panrasa. Ini hadirin sidang jamaah. Jamanna makanja itradisikan lokka ri di khusus kita orang Islam hadir sidang jamaah di Kota Sengkang ini. Apa kong kato kampo ya rujokkai malam tudang penni mappakkuewe, depa je wenre maccarama, tappa nakebbi memang na. Naseng aja meto stas, lo maddomeng tau. La ilaha illallah. Desi accakku je maddomeng. Addomeng matokku. Jaji ibu dan bapak, muci, muci de mo, muci nampe mo. Iye, papparengerang ri sesena idi tongkewe mappabotting, paimeng idi tongke hadere itu. Yang kedua, besoknya itu lo sika menre maccarama na sia perkawinan, nakebbi sika aja mo metta ustaz, loi mengantara botting tau. Makana diji iya caki. Inilah hadirin sidang jamaah, iya manenna he. Bahasana gurutta ke asana Sulaiman Abdullah, pura iyaro ilellukku hunna goe, de najampang. Nanappi lo menre maccarama, esso iyaro, esso tudang bottinna na tau koro kaca. Nappa ka nasso lo menre, tappa nagore memeng na aja mo metta ustaz, loi manu tau e. Pokokna megali pegau. Pas menre mabbere selleng ero gurutta ro Pak Sulaiman Abdullah, purana mabbere selleng, mabbere selleng ni memeng. Nappa, iye, kedua mabbere selleng, mabbere selleng na jolo, nappa mabbere selleng memeng, nappa najeppu motoro'na, na bala i madde ilallu ku nago e, de najampang. Na sayanna ro na to gore musuro maccarama. Iya. Jadi inilah hadirin sidang jamaah, ya mana nama kanjae. Memang, Bu, Pak, sedikit banyaknya narekko engka pura yengkalinga, engka wedding yala padomang, engka to wedding ripau. Iya, makkeda pura ka, Bu, maengkalinga mappakkue. Ini hadirin sidang jamaah terkhusus kepada kita yang, apa, yang melaksanakan acara ini. Ini Bapak dan Ibu, iyaro ko to melo mabbicara tudang penni je, iyanahe bahasa tu matu ko mappacci aga maga kan ke mana hikmahna Bapak dan Ibu ero. Memang. Ini Bapak dan Ibu, iyaro ipattulili kuewe kemana hikmana. Iyatu makkukuangnge agaro ku yase'na ro penjempu ero, agaro laleng tama ero bunga-bunga mani makkukuangnge. Iya, bunga-bunga mani makkukuangnge. Iya biasa tau-tau iya urattewe hadirin sidang jamaah, bahkan kemopa je pego makkuku bangsana ku kampong-kampongnge, tanya bunga-bunga na tarekoro. Iya, aga. Hadirin sidang jamaah, itu colli ompongnge. Iya makkuku dena nulle masana dena nulle mala te colli ompong, colli daung kaluku mani nataro koro. Iya. Aga yaseng colli ompong, iyanaritu, iyatu colli'na kano'e, iyatu nasari tauwe, nalewe, naibue golla, itu yaseng colli ompong. Iya. Aga bettuanna iyaro Bapak dan Ibu, yasengnge colli ompong, nappitaro koro, siompo-omporeng manengngi sijingnge engkae ri lalenna itu baruga itu. Iya, siompo-omporeng maneng. Iyanaro nasabari nataro tai koro toriolota colli ompong. Jaji ero gurutta Kiai Haji Yusuf almarhum, aga nafo inang macca mettuiji neneta riolo. Ina desa na bebe, macca mettu ina. Nasaba magi ada arti kiasan semuanya itu hadirin sidang jamaah. Itu. Iyanaro bangsana Bapak dan Ibu, iyatu bangsana di kuassoi engka tu beccu yatteroi buah-buahan, toh? Yattero buah-buahan. Makkedaki tu lawa suji, lawa suji. Ko menuru adanna toriolo, tennya itu lawa suji, hanya attero buah-buahan mettomi. Tennya itu lawa suji. Tega yaseng lawa suji pale, iya pakkalu'e kutu e. Iya, iya, kesanna kuila anna wirinna barugae hadirin yang berbahagia. Iya, makkukuangnge na karena sudah canggih alatnya orang ada besi saja dibikin begitu hadirin saja. Iya riolo to riolota aga awo napasisala, napakkui to. Napa itu na, iyanaro yaseng lawa suji. Iyanaro awo na danringeng tu toriolota kue. Tanya na bessi. Iya, iya makkuku bessi na. Nasaba magi kemana bettuanna? Iya, kemana bettuanna? Iyaro yasengnge lawa suji Bapak dan Ibu, ilawawi tauwe engka melo tama sioji-oji akku ilalenna barugaewe. Nappi tu yaseng lawa suji, iyaro yasengnge iya kesanna kue iya danringengnge. Itu yaseng lawa suji, iya lawangnge. Iya, tennya itu onro buah-buahangnge, makkeda bami onro buah-buahan. Iya, iya ku lawa suji ihe, ipakkaluku tu iya danringeng. Aga bettuanna ero, menurut toriolota, ilawawi tauwe engka melo tama sioji-oji nasaba onrong assioji-ojingengnge, bicara ogi lempuna, onrong assi uja-ujarengnge, nomoro seddi, akku ilalenna barugaewe. Ku ilalenna baruga itu, nomoro seddi tu. Loki ga mita, Bu, Pak, contohna. Iya manessae. Itu bangsana penjempue ko tu yolo, ya, itu ko tu penjempue yolo. Sininna tau engkae tama ilalenna barugaewe naperhatikan maneng mappamula cappa ajena lettu cappa agamana. Itu tanranna itu, to. Mappamula cappa ajena lettu cappa agamana, naperhatikan maneng tau engkae tama ilalenna barugaewe tu. Ko engka tau tama, de nasarasi pakeanna, apalagi ko makkunrai, padanna makkunrai. Iya, tappa nagabbitu sideppena, tau nemmita benena ya, aro. Ittana namonro ku Kota Sengkang. Wih, aro mappake kalakatti. Iya, de managaga. Tamu na naseng monro Sengkang, Kota Sengkang, de managaga pengalaman-pengalamanmu. Ih, engka no je tu, letto warnana sandala. Letto warnana rok e, letto warnana waju, letto warnana jilbab e. Tidak serasi dong. Aro, itu Bapak dan Ibu, agaro. Tanranna itu toriolo tu, iyaro ilalenna iyatu barugaewe onrong assi uja-ujarengnge nomoro seddi naseng toriolo. Nappi tu naseng toriolo lawa suji, ilawawi tauwe engka melo tama sioji-oji, siuja-uja. Lekku loko tama mangujana saja melo tama koe. Apa pasti itu Bapak dan Ibu. Akku ilalenna barugae pasti. Iya, itu. Ya, iyanaro naro, makkeda agaro benena yanu naseng. Wih, majilbab naseng do. Itu jilbab malampe, Pak. Itu pura tu lele itu jilbab malampe, anunna to. Apa ya singkaru ke basi senapa kude ni palari limonri, iya, palari liolo nono. Agaro benena naseng anu majilbab lampe naseng ro, ndo nakalu-kalureng, kafe itu naseng kollo na pappada to lo bunuh diri. Aro, ini hadirin sidang jamaah. Itu, ya pun nasi di ya singkaru ke misi senapi manoke hari ya sapiang limonri. Iya manenna Bapak dan Ibu. Itu yang pertama. Yang kedua, coba gare mita Bapak. Bukti dan nyata. Ya. Ya kong kasi tau tama ilalenna barugaewe. To, ilalenna barugaewe, narekko mallaibinengengngi tama, nomoro seddi, maloppo ladde'i benena, beccu lakkenna. Aga napa naseng? Itu naseng mabbene bampai. Apa mappakkoro naseng bampai, maloppo tu naseng benena, beccu lakkenna, aro naseng mabbene bampa. Iya mana na bapak dan ibu. Masya Allah, subhanallah. Ya, itu yang kedua. Yang ketiga, sibalikenna, ko engka tau tama ilalenna barugaewe, maloppo ladde'i lakkenna, nabeccu benena, nakabbi sideppe naseng, amma, napanrasana benena. Maloppo ladde lakkenna beccu benena. Ih, napanrasana ro benena. Magaji ni ko lo panrasai. Na deto nakkeda benena bapak lu panrasa ka. Iya mana na bapak dan ibu, iyatu yasengnge tu assiuja-ujareng betul-betul engkai ilalenna barugae. Itu yang ketiga. Yang keempat, bapak dan ibu, iya ko engka tau tama ilalenna barugae, apalagi ko makkunrai tama ilalenna barugae, namatanre ladde taunna, nasello tanre si. Nakabbisi sideppena semua. Iya, wasai ko, wasai ko to tanre ko aja, na muassello tanre. Na pada bamo je tapakkara sikola e jokka-jokka. La ilaha illallah. Ini bapak dan tanranna itu, dena nana sana tuh. Ini bapak, justru iyanaro maressa ladde ri seseta idi, iyana hina na massu adanna to riolowe, engka yaseng lawa suji, ilawa wi tauwe engka melo tama, si oji-oji, si uja-uja ri lalenna iyatu. Nasaba magai, memang bapak dan ibu, seddi tona dana makkunrai, iya ko nengkalingani iyaro, lesuni podangngi lakkena. Ya, aga na umpamana, bahasana ni onna ku engka nengkalinga mappakkoro, makkeda bapakna, tidak serasi pakeangku, loka pasarasi maneng, alekka dimu bapakna, loka melli baja, napasarasi maneng tongeng. Iyana yaseng makkunrai PBL. Ayaseng PBL, pabbuno lakkai. Iya. Iyana hadirin sidang jamaah. Dakuni romonro, iya. Apa na memang itu bapak dan ibu. Iya. Memang. Nasaba iku loni jokka bottingnge tauwe. Memang itu. Iya. Katoni monro bapak dan ibu, akkone ri sesena idi e, katongeng to tu je makkunrai mappakkoro tapi degaga kue to, akko mi Wajo. Iya. Makkeda magai. Pokokna namuje lomi jokka bottingnge, nafarfu to sandala'na aga nafarfu. Pokokna onro anunna. Iya. Sisenna matu lo ittama ilalenna barugaewe, degaga. De sisa asenna lo ittama aga senna, lo ittama ilalenna kamara'e de sisa gaga. Iya, degaga napake-pake. Iya. Iyanaro hadirin sidang jamaah. Padahal, iya ku menurut haddese'na Nabitta, makkeda Nabitta, idi makkunrai tau, "Hubbiba ilayya minad dunya an-nisa wa taib." Iya, "Hubbiba ilayya minad dunya an-nisa wa taib." Artinya itu di antara kesenangan dunia yang paling menyenangkan adalah wanita. Idi buranewe, degaga patennangi buranebu, Pak, sangadinna makkunrai. Iya, mo makkeda anre gurutta. Mo maga egana duina seddi orowane, mo maga sogina. Mo maga kessinna agamana seddi orowane, narekko degaga benena, de natennang. Iya, de natennang. Justru itu Nabitta ini hadirin sidang jamaah, "Hubbiba ilayya minad dunya an-nisa wa taib." Di antara kesenangan dunia yang paling menyenangkan adalah wanita. Iya, jadi itu di orowane, itu yang pertama. Yang kedua ini makkunraie, nah, nasunnakangi Nabitta to, makkedaewe, yang kedua itu, ku haddese'na Nabitta ro makkedae, yang kedua patennangnge oranewe adalah wattoibu. Apa itu? Wewangian. Jadi perlu di makkunraie, narekko meloki tama ilalenna kamara'e, aja tallupai mabbedda, marrenco, mapparfum. Nasaba bangking, nasunnakengngi Nabitta juga untuk membangkitkan gairah laki-laki. Iya. Iko loi jokka botting namu sandala'na parfum to, sisenna loi tama kamara'e, la ilaha illallah. Engka to biasa makkunrai makkeda, "Ai, cauka ustaz ya," makkeda ka magi, naseng, "Tellumpenni baya ujama ya tu," makkeda mapparfum, marrenco, mabbedda tama ilalenna kamara'e, tellumpenni to kana bonyo-bonyo bapakna, la ilaha illallah, de bana pesaka makawi. Makkeda ka aga na pale tapake naseng do, bedda onnyi mani bawang. Makkeda ka aga na pale namo bapakna naseng, iyanatu penre ladde to takanana rapi. Makkeda ka magi naseng, mattengngang kamu saddi sideppe tappa, giling mani ku yang kada makna. De seddi wisseng makkeda makkunrai gawe sideppe nasu balik. Pada mu yang pacce to monyi. Jadi ini hadirin sidang jamaah, ya tu ri sesena yewe. Ini Bapak dan Ibu, to lesu pemeng ri tujunna onna ero, makkedawe, yasengnge lawa suji. Iyanatu Bapak dan Ibu, Yako essoi, iya, yako essoi, engkana tu yaro yasengnge lawa suji, attaro buah-buahan.